Hello guys, tabok chwng thanglai tongo omo khela naigani bagwi chini ex school go, mane chwng class 1 ni simi 5 jora je porimani Khapar school go thang tongo, oro chwrai rok tini khela thwngbainai borok no naigani bwskango ani nai phai tongo naidi. Chalo. Nazara naidi. Pa, nahadi aswk hachal ni se. Ang video chakmani nugwi. Hodi he, video chak di hing hoi tong. Ano photo bo hodi he, aswk hachal no hogwi se. Bo khnaliya tei yang video chak di hing se ok tongo. Phirok thang phi ham le. Naithogo de ani para naibaidi. Aswk hachal ni le bahai khe ano nuk hogwi video chak di hing hoi tongma pa, pa re. Ye raha lama. Hai khe ma thangnai oro sogwi khe chini school o hathai go. Takle khorang rok khna sala ha. Siring siring bo hi humani. Yukta trong ni nok phunuknai norok no ani totai kotor ni nok le oro nok tang tong kho borok tong phaiya kho pai khe tong phainai. Nai tong di norok. Phunuk bai ni ani school. Khapar para chwrai rok kwbangma Khapar school pok tong bai khna nai bai di. Ang ni just pok tong. Ba, bahut sara log re baba. Omo khe ani ex school nai bai di. Oro jaga no ang porei thangjao 1 to 5. Phaidi classroom nailainai chwng tabuk. Come. Class 2. Habano chwng class 2 oro ma poreya, chwng class 2 phuru o room o se ma porego. Hinkhe yang rogo aige bera rokni, tin rokni tongo ta, oro se chwng class 3 rok ma porego, oro ta khali jaga go. Agini sai onek kisu tei kisa develop wng laha. Abo chwng porimani building kho, omo building le. Ang 4 by 5 simi se o building o pore sego. Tabok khe omo hai rok swijak wng laha. Age khe kwrwi omo trok swijak rok kwrwi. Ani class 1 hinkhe o room o se. Ye. Age ang class 1 phuru oro pore gata class 1, 2, class 1, 2 oro pore ha. 3 hinkhe oro bera khe tongmani oro jaga porego. 4 hinkhe oro bai, 5 hinkhe yang last ko oro porego ang. Lai khela cholai tongla haboni oro ball ma khitharnai jat, ma koknai jat. Let's see kaun kar pata hai. Oh, balting hachal kokha. Chwrai rok chikon chikon kok ta asa hachal kok maya. Oh! Boni lak ha. Ko. Hai khe se bar saroi roi tegu. Sobani jaiti gusti rok sini jak rok de tong nai bai. Hai si ko. Oro bar sanai jar khe se ro nang. Oh. Tabok borokni new game start wngani nai tongo le, oroni ma kharnai, I think. Susi sulmani, hinkhe madam Kokborok rwngjajaya phano bo chwrairokno explain khaigani nai tongo Kokborok bai. Khar chuchungjak sokla ang bono nugwi sajala Kokborok je samamani. I really appreciate boni hard work no nugwi Kokborok sasok jala ha. Tabok start wngnai. Oh, let's see kon jitta. Madam bo kharkha borok bai baksa baksa. Suchi ma sulnai. इतना छोटा छोटा बच्चा कर पाता है कि नहीं, देखते हैं। Joto khargwi thangpai, bo khe khar susu, sulga se rwngjajaliya susi. Video naite naite norok jodi ani channel go kwtal wngwi tongkhe subscribe khai rwdi and bell icon singnani ta pokjabai di do. Tabuk tei kaisa game cholai tongo borok ni naidi. Balloon ma swkang phatero ma sugoi. Omo khe bwsala no full support khai tongo. Oh! Noriba. Full support. Oh, yang tei kholoksa vlogger, buino interview nai chogo nai baidi. Boni chwngno bo interview nai thang palha. Tabok masa masa khe bo nai tongo. Boni vlogs nai baidi, boni channel ni mung Bi Kokborok khe rojak. Chini para ni no ani mama khlai ge. Boni content ta belai ni interesting. Yang khe khela choloi tongkho, yang khe interview choloi tongo. Hwnkhe yang tabok chini madam bo tabok interview rwui tongjajao, naibaidi Bi Kokborok channel o chini interview ano bo nugui mannai. Thangwi phailaikha, guri phailaikha, naigwi phailaikha, vlogs rok tisai phailaikha, tei interview rok bo rwui phaikha Mama Bidya ni channel ni bagwi. Hwnkhe lapung lahaila hamo kwmwi rabon bai malaigwi omo bo sagwi chai phailaila ha. Ei dekho. Sadi, sadi, dodi. O chwrai aswk khe soitan. Tuma hi sai tong tei phuru? Children Day ni chocolate rodi. Children Day ni chocolate ma rwnai phu. Bola no teacher day go kolom rogo tang he. Abi suno mera answer. Phaidi, tender phaidi. Nwng ano teacher day ni 2 mas pore se kolom rogo. Ang bo nono o January phuru si chocolate rwnai. Bolo Monjur. Sala halangmani se kaham khe tongdi, sala hai mak nung joto ha. Private phaiya. Private tei phaiya phu. Tma chocolate chanai ba? Lollipop kotor jat se. Bahai bo lollipop kotor jat? Aswk sa jat de? Aswk sa, aro bising lollipop kwbangma khe tongmani. Oh, siya ang, borok phal ba? Borok mat rogo. Ba, dukan sa sai rogo naidi. Dekhte hai, agar milega to dunga. Big Bazar rogo. Big Bazar. Vishal Market rogo. Boro Vishal Market go ang waisa phano nukya. Vishal Market. Norok boni nuk khna twmano bo ano demand khai tong lollipop kotor jat. Boro dukan go manthok ano kisa comment khlaigwi sadi norok. Jate ang bono pai rwmanai jat. Soitan. Sibuk naibaidi, sibuk maha. Jara sibuk masa khorok. Tabok omono ang songwi narwknai. Naidi. O sibuk maha. Omo khe talka arok bwsa bwsa. Omo kokhlai rok khe borok ula ula wng tongkha. My God. Kucha. Miya phuru ama torok mass gathering o thangbaimani bubagrani astabal go je bo ringmani, bubagra ringmani oro jaga thangbai phuru ang chicken omo kwchar rohormani, tamo hwnba chicken roll borok pai tongmali ani tabok bo Morpara thang phuru ani bata pai tongla. Ang bono chicken roll kwchar mani bo tma pai tongkha. Chicken pakora bai momo, chini yang ni momo. Kotorma jat kothok thogo le belai no jara chaya khorok chai gidi o chwng chai chai gima jaga oro jaga chai gidi norok bo. Nai, naidi. Buini Rogo town rogo momo ma chamani le gura gura khe bo chini yang le wok kha bwswk kotor kotor khe momo go dai rw. Omo momo bising mamani wok kha se naidi. Aswk buphang kotor. Momo cha phaidi hini hogo. Naira de mangso bupha tola mani. Hingke chaliya. Haba chanai pho. Mai chai pedro pho bo. Phir bhi khayega.